Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. Federal Açık Piyasa Komitesi yani FED ile ilgili beklentiler neler? Bu videomda bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. Arkadaşlar sizler için kısa birer dakikalık hazırladığım short videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. FED bugün saat 9'da gerçekleştirilecek olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısından herhangi bir faiz ve varlık alım programında değişikliğe gidilmesi beklenmiyor. Bir süredir artan enflasyon oranı ile birlikte piyasaların odak noktasında olan Fed'in tahvil alım programını azaltma planlarının açıklaması oluştururken özellikle bir önceki toplantıda zayıf gelen tarım dışı istihdam verisi sonrasında Fed'in piyasaları izlemeye devam edeceğine yönelik sinyallerini almıştık. Ancak bu toplantısı kritik. İstihdam verisinden önce gerçekleşecek olması ve son dönem artan enflasyonist endişeleriyle Fed'in elinin bir miktar daha zayıfladığını söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan verilerin genel senaryosunda ise bir miktar zayıflığın korunduğu görülürken ancak şirketlerin genelinde bilanço sezonunu oldukça pozitif geçirmesiyle piyasalardaki risk iştahını korumaya devam ediyor. Ancak geçtiğimiz hafta açıklanan fiyat endeksinin beklentilerin altında kalması piyasalardaki enflasyonist endişeleri bir miktar zayıflatmıştı. Dolayısıyla bugün gerçekleşecek olan toplantı piyasalarda belirsizliğin azalması açısından kritik önem taşıyor. Özellikle Fed'in tahvil alım programının 2022 yılının ilk yarısının sonunda bitirileceğine ilişkin söylemini birçok kere tekrarlaması bu kararın kısa sürede alınması noktasında da beklentiyi tetikliyor. Fed'in özellikle Kasım ve Aralık ayında tahvil alım programını azaltmaya başlayacağını açıklaması durumunda dolar varlıkları üzerinde değer kazanımı artış görebilir. Böylelikle G10 para birimleri ve güvenli limanlar üzerinde baskı unsurunun da arttığını görebiliriz. Ancak aksi senaryolarda tahvil alım programına ilişkin belirsiz söylemlerin korunması durumunda Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik enflasyonist endişeler artarak ekonomide ısınmalara yol açacağını düşünüyorum. Şimdi sizlere hep dolar endeksinin analizini yapacağım ve arkasından FED toplantısı sonrasında oluşabilecek ons altınla ilgili analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak dolar endeksinde geçtiğimiz hafta güçlü dolar etkisi hafta başlangıcı ile gelen zayıf imalat SMI PMI verileri rakamları sonrasında hafif geri çekilme hareketine dönüşmüştü. Ancak Fed'in tahvil alım programını azaltacağına işaret ettiği tarihin gelmesi dolar tarafını bir miktar güçlü tutmayı sürdürüyor. Özellikle dolar endeksinin zayıf seyretmesi Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerine rağmen yükseliş senaryosunu korumaya devam etmesi dikkatlerimden de kaçmadı. Fed'in faiz artırım beklentilerini 2022 yılına çekmesiyle dolar tarafındaki primlenme hareketinin de oluştuğunu söyleyebilirim. Özellikle 93,90 seviyesinin korunması durumunda endekste 94,10 ve 94,5 seviyeleri ana direnç seviyelerine yönelik atakların hız kazanacağını düşünüyorum. Ancak Fed'in herhangi bir sinyal vermemesiyle tahvil alım programını tekrardan ötelemesi durumunda dolar endeksindeki geri çekilme ivmesinin 93,90 seviyesinin altına 93,70 ve 93,40 seviyelerini destek seviyesi olarak sizlere buralardan vurguluyorum. Şimdi FED toplantısı sonrasında ons altınla ilgili olabilecek analizlerden bahsedeceğim.
Geçtiğimiz hafta değer kazanımı içerisine giren dolar varlıkları kaynaklı değerli metalde 1770 dolar seviyesine varan oranda geri çekilme hareketinin oluştuğunu gördük. Özellikle azalan enflasyonist endişelerin bir miktar dolar varlıkları üzerinde baskı unsurlarını azalttığını gördük. Ayrıca Fed'e yönelik faiz artırım beklentilerinin Goldman Sachs başta olmak üzere 2022 yılı olarak erkene çekilmesi sonrasında dolara olan girişlerinde arttığını söyleyebilirim. Böylece güvenli limanların genelinde oluşan baskı unsurunun arttığını da sizlere vurguluyorum. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nde ISM imalat PMI rakamlarının Ekim ayında beklentilerin altında gelmesi sonrasında dolar tarafında oluşan yüksek hareketi bir miktar yönünü de aşağı çevirdi. Böylece ons altın fiyatlarında oluşan telafi hareketleri ile fiyatların tekrardan 1800 dolar üzerine yerleşmesi çabası içerisine girse de bu hareket pek fazla kalıcılık sağlayamadı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin %1,60 seviyesinin altında yer alması dolardaki bu yükselişlerin sınırlı kalmasına yol açabilir. Bugün özellikle ADP özel sektör istihdam raporunun sonrasında Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısını da yakından takip ediyorum. Özellikle Fed'in tahvil alım programını azaltacağı takvime bağlı olarak değerli metal tarafında volatilite artabilir. Bu gelişmelerin akabinde 1805 dolar seviyesinden gelen dönüş ile geri çekilme ivmesine hız kazanan değerli metalin 1782 dolar seviyesinde geçilmesi halinde düşüşlerin 1770 ve ara desteğiyle birlikte 1750 ve 1720 destek seviyesine yönelik ataklarının hız kazanacağını düşünüyorum. Ancak olası bir 1782 seviyesinden oluşabilecek geri dönüşlerde ise 1805 seviyesinin kalıcı olarak aşılması halinde yükselişlerin 1830 ve 1870 dolar seviyelerine de ulaşabileceğini öngörüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take a